See on Toomas. Toomas viskab igal aastal ära ligi 17 kilogrammi rõivaid. See on umbes selline hunnik. See tähendab, et Toomas on teinud valiku aktiivselt keskkonda hävitada. See on Maria. Maria on tubli, sest Maria viib kõik oma vanad rõivad kogumispunktidesse. Peale selle ühe sokki, mis suvisel rattareisil kaduma läks. Ole nagu Maria ja hoolitse selle eest, et rõivad ja muud tekstiilid ei lõpetaks oma teekonda lihtsalt prügimäel.